Patrick Fiori connaît le succès à la fin des années 1990 avec Notre-Dame de Paris. Dans la comédie musicale, le chanteur est notamment doublé par un artiste qui s'est depuis fait un nom dans le milieu. C'est en 1998 avec Notre-Dame de Paris que Patrick Fiori connaît le succès. Alors qu'il prête ses traits à Phibu, le chanteur monte sur scène aux côtés de Garou, Quasimodo, Hélène Ségara, Esmeralda, ou encore Julie Zenati, Fleur de Lys, autres interprètes des personnages tout droit sortis du roman de Victor Hugo, et est révélé auprès du grand public. À l'époque, outre ces grosses têtes d'affiche, dont certaines ont connu la renommée grâce au triomphe du spectacle, d'autres figurent dans l'ombre des comédiens. C'est notamment le cas de Damien Sargue qui a fait ses débuts dans la célèbre comédie musicale en tant que doublure. À la fin des années 1990, lorsqu'il apprend que les metteurs en scène Luc Plamondon et Richard Cocciante recherchent des doublures pour les différents rôles, le débutant quitte prématurément les bancs de l'école à l'adolescence pour décrocher sa chance. Sur les planches, il double alors Bruno Pelletier, Gringoire, mais également de Patrick Fiori. C'est à l'occasion d'une interview avec Ici Paris que l'acteur est revenu sur son expérience: « J'avais quitté l'école pour devenir la doublure de Bruno Pelletier et de Patrick Fiori dans Notre-Dame de Paris. Je gagnais bien ma vie car je suis monté près de 80 fois sur scène sur 220 représentations. C'est comme ça que j'ai été repéré pour Roméo et Juliette », remarque-t-il auprès du magazine. Des premiers pas discrets mais prolifiques qui l'ont finalement mené à la reconnaissance. De l'ombre à la lumière, si Damien Sargue n'incarne pas le premier rôle durant le triomphe de Notre-Dame de Paris, il peut désormais se targuer d'être un artiste reconnu dans le milieu des comédies musicales. Au début des années 2000, le comédien passe de doublure à rôle-titre puisqu'il est retenu pour incarner le personnage principal dans Roméo et Juliette, de la haine à l'amour, également porté par sa partenaire féminine, Cecilia Cara. Le réussite du spectacle le conduit notamment à reprendre le protagoniste amoureux de Shakespeare 10 ans plus tard dans Roméo et Juliette, Les Enfants de Vérone. Dans les deux pièces, celui qui se glisse dans la peau de Roméo est d'ailleurs doublé par le chanteur Vincent Niclot.